Makanya pintu rezeki kan itu cuma tujuh, Pak. Jalur sedekah itu pintu rezeki. Dan tidak ada orang miskin karena sedekah. Itu Nabi yang mengatakan. Setiap penjualan pertama kita ambil barang 1.000, 2.000, itu yang dipakai untuk memancing rezeki. Langsung pada Puang Allah Ta'ala, "Rezeki pertamaku saya titip kepadamu, murahkan rezekiku dan selamatkan tempat ini." Degaga tau bangkerro usahana itu napajokka. Iyana tiasa mula balu. Iya, itu kunci pertama. Kunci kedua, kunci rezeki yang paling besar itu sedekah kepada orang tua. Indo'ta isidekkai, ambo'ta isidekkai, membuka 700 pintu rezeki. Kemudian yang ketiga, sholat sunnah duha minimal empat rakaat. Dua rakaat itu hanya sedekahnya tubuh. Empat rakaat tidak akan miskin hingga dia meninggal. Jadi mega tau madduha dua rakaat mi nappa makkeda maja pe de' sogi. Kenapa saya tidak kaya? Itu karena tidak cukup empat rakaat. Jadi kerjakan minimal empat, dua rakaat satu salam. Karena hadisnya memang beda. Dua rakaat itu adalah sedekahnya tubuh. Empat rakaat tidak akan miskin hingga meninggal. Enam rakaat akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Delapan rakaat mendapatkan rahmat Allah. Itu kunci yang ketiga. Kunci yang keempat, wah, ini yang agak susah orang dapat. Saya ceramah mungkin sampai jam 9 pas. Nanti ko engka melo makkutana, paling kesempatan sekitar 5 menit. Ketambah makkutana. Atau aja na wacceramah. Makkutana bawang ni. Iya, makki. Iyaro ko to magguru agama, maddupa-dupa tu banyak tingkatan. Maega tingkatanna ko agama ya, guru. Iya, ko meloki passukku tongengngi, marejji-rejji tu. Tapi aja tosi nakkeda yang penting ijamai. De'. Jadi iyaro yasengnge pakkasiwiang, engka memang to yaseng lapaleng, engka paringngerang, engka hikmah. Tujuan. Jadi iyaro agamae de'ni jama bawang, tette engka gunana. Tania untuk esso ri monri bawang, tapi namokko lino. Atau maega tu parenta-parentana Nabitta sibawa laranganna, iya ko ijamai napangaruhi kehidupan linota. Napangaruhi. Jadi aja takkeda iyaro sempajangnge de'ga pengaruhna ko lino, iyaro passidekkae de'ga pengaruhna ko lino, iyaro jaja massunna, tidak. Justru yang paling besar pengaruhnya okko lalenna atuo-tuongeng linota, iya tu. Iya. Apa silaingeng itu ko to mabbicara hakiki sibawa mabbicara syariat. Itu dulu. Ya, ko to mabbicara hakikat, kadang kesempurnaan isappa. Nah, walengngi contoh. Makkeda nasaba ko mega anak, mega anak-anakta, alhamdulillah. Iya tu anak-anake wija-wijae, ko to melo lolongeng wija-wija, istilahnya yakkuragai na wedding madeceng, engka memang to tu tuntunanna agamata. Aja ni yakkibua bawang. Aga tuntunanna agamae? Nomoro siddi, sebelum berhubungan tauwe, nasuroi Nabitta majjenne. Suroi Nabitta majjenne, aroane makkunrai ajjenneko. Magi naisuro majjenne? Nasaba iya tu tau majjenne, de naganggui setang. Nasaba nonrongi malaeka. Jadi makanya iya ko majjenne mokki ta berhubungan na takko monro dara iya tu baineta, maka insya Allah engka barakka nadapi anakta de tulle dapi. Itulah disebut memperbaiki generasi. Iya. Ajenneki. Kemudian yang kedua, iyaro jenne'e iniakeng memettoi. Nasaba iyaro jenne'e siddimi, tapi gunana jenne'e maddupa-dupa. Jenne ko to melo massempajang, jenne ko to melo mangaji, pada-pada mo jenne, tapi aga muakkattai muajjenne, iyaro illau. Makkeda jenne melo massempajang sibawa jenne melo berhubungan, pada-pada mui carana ijama, tapi donna jenne'e untuk peruntukanna itu kita minta. Aja tajjenne bawang. Pada mui ko meloki jokka lokko siddi onrong, makkedai terlambat ka iye. Dena udapi secara normal, ajjenneki nappa tillau. Tadapi iya tu. Itu kuncinya. Makanya de tu nasembarang makkeda sirupami jenne, de. Memang tata carana sirupa, tapi tujuanna jenne maddupa-dupa. Itu. Kemudian, engka to tu wettu makanja, makkeda te wenni Juma, iya ko iya, de nokkoro jolo. Kega wettu makanja, imonrinna loro. Sesudah sholat duhur. Haddesa iyaro, makkeda Nabitta, iya ko melo ko tama kamara'na indo ambo'mu ko tangessoi, ketuk pintunya. Magi na siang hari dia sebut, kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Itu isyarat. Makkeda okko wedding mututu pintummu he. Itu sesudah sholat duhur. Iya ko engka anak-anak yakkibua imonrinna loro, iya ko maraja iya tu de tasuro lao masigi, alena memang to melo lao masigi. De tasila da pangajiwi, alena metto melo massikola agama. Nappani namo tasuro paje massikola, alena metto me massikola. Tapi iya ko monrinna issani yakkibua sipanrasa-rasai. Iya. Yolona sibawa imonrinna subuh tu makanja to. Malemma matturu wija-wijai okoro. Iya ko magai di biasa takkibuai. Tapi engka makanja ladde, narampei alena pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya itu. Makkeda uleng Ramalang, pas pura buka tauwe, sebelum makan nasi, tapi sudah minum air. Kemudian melakukan hubungan, iya ko takko monro dara iya tu baineta, wedding mancaji tau panrita wijatta. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, macawe pi Ramalang napabbainei anakna. Karena itu yang dia kejar. Tapi aja tamacapa, apa mecek de itu wettu mangaribi. Gitu. Iya. Kemudian, iya ko pura iyaro, idi mani. Kan engkana. Iya ko monro dare ananae, monro dare to matoe, baineta, iya ko nadapi pattampulang, suro kiringangi Fatihah wenni-wenni. Bacangi Fatihah Nabitta, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Empat ulama kutub. Nappa ko pura tabaca Fatihah te iya limaewe, illau doanni, "Eh Puang, talengngi barakka iya nana engkae utampu'e, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Tapalami rosangnge pae. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Yang pertama, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Al-Fatihah. Pattampuleppi umuru'na tampu'e. Ni pammulai. Iya ko mattampuki, patemmakengngi Korang, bacangngi salawa. Iya ko jaji anana'e, bangengngi. Niga isuro bangengngi? Ambo'na, tania nenena. Supaya matturu'i matu ana'ta lokko ridi ko engka tasurong. Nasaba nigi-nigi tau, nigi-nigi bangengngi ana'ta, iya tomi tu naccuri parentana masija. Iya ko nenena bangengngi, nenena mitu naturu. Iyanatu ampai disuruh azankan anakmu. De nakkeda bangengngi appomu. De. Ambo'na isuro, de to nalago, yang penting bangngi. Itu kuncinya. Hikmahnya di situ kalimat pertama. Tapi iyaro idi ibu-ibu, engka parellu sampaikangngi. Aja lalo taberhubungan narekko cakkaruddu laddeki. Nasaba lari lokki tu autis e. De nisseng mabbicara anakta, nadapi 7 taung depa nabbicara. Ko cakkaruddu itu na berhubungan. Engka nana makkeda, "We, mettani anakku, Ustaz, engkana 5 taung na depa je nissengngi makkedami amma, atta." Tau cakkaruddu iya tu. Lanro matinro. Makanya isuroi majjenne supaya teddengngi cakkaruddue. Sunnahkan. Kemudian, aja to taberhubungan narekko maliwasengngi, magai, pallasattu wijae matu kongka. Iya ko messo laddeki, bodo nanae. Lemah otaknya. Iya ko puraki mannippi berhubungan, natakko motoki, natakko berhubungangi siba pasangatta aja lalo, kecuali ajjenne laloki. Kapan engka tau pura mannippi na berhubungan, nappa berhubungan secara langsung, nassabari nattampu bainena, maka anaknya pasti lahir dalam keadaan epilepsi. Iyanaro yaseng tau nakenna penyakit ayam, sai-sai manukeng, polokiro. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Jadi, itu ampai ko matinroki, natakko mannippiki, aja lalo taberhubungan. Laoki majjenne, tidak usah mandi, cukup berwudu baru berhubungan. Iyanatu nengka anak-anak jaji mancaji nakenna penyakit ayam. Makkeda magatosi pe nengka maderri jaji de nadapi ulenna, Ustaz. Lahir tidak sampai 7, 9 bulan. Iya tu lahir tidak sampai 9 bulan, orang yang berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua menyebabkan istrinya hamil. Maddobolo'i. Paham ya? Iya, saya pelan-pelan dulu. Saya dulu kasih modalnya. Pak, iya tu nanaeka makomi tu. Cuma iyaro Nabitta, iya tu wija-wija makanja ladda apa papassalama to. Tadi Nabitta, iya ko mappunnai ko dua atau tellu anak makkunrai napassempajammo, indo ambo'na ijami de nagessai api neraka. Nah, iya tu, tapi tania anak aroane, anak makkunrai ini. Makanya saya itu anak pertama perempuan, anak kedua perempuan, alhamdulillah. Nappasengeng metto gurutta. Iyanatu ampai ko makkunrai melo yakkibua, nappasa elai pesabbi. Iya ko nappasa atauwe mawusu, aroane tu. Iya ko makkunrai, abio. Abiowe tu makkunrai. Iyanatu nakkeda tessi nappasamu, iya ko mawusu ikanangnge, muberhubungan natakko monro, aroane iya tu. Itu napas. Yo pui di sesa makkedaki menre pole kiri. Tenna iyaro. Nah. Kemudian, iya ko jaji anana'e 7 ngesso umuru'na akekaiwi. Iya ko dena to sempa, tambai pitungngesso, berarti ko pi 14. Iya ko dena to sempa, nasaba mungkin ada halangan atau apa, tambai si pitungngesso, berarti hari ke-21-nya. Jadi sunnana akikah itu tellungesso mi, 7 hari kelahiran, 14 hari kelahiran, dan 21 hari kelahiran. Itu sunnah akikah. Engka tu makkeda mappaggenna esso. Iya ko jaji anakta imonrinna assara, aja tabilang iya tu essoe. Tapattekkai bajanna nasaba mompo ri ulengnge. Iyana riaseng mappaggenna esso. Jadi ko misalnya assara, pura assara najaji esso sini, abbilang Salasaki. Salasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Makkoro. Makkeda pekko ni ko engka tau mahakeka, Ustaz, tania hari ketujuh, limangngesso mi jajinna nahakekai anakna. Assa akekana, cuma demi naccuri sunnahna Nabitta penetapan hari akikahnya. Assa akekana. Iya. Makkiro, aja takkeda de nassa yakekai te ko de nagenna pitungngesso, de, assa. Cuma tidak mengikuti sunnah akikah harinya. Apa iya tu akikah engka sunnah-sunnahna? Penetapan 7 hari. Iya ko akikah, bembe igere aroane masaro lebbi iko duai. Tapi iya ko de tamampu ciddina. Aja takkeda koroni mutlak dua, de. Hanya tau mampu isuro paggenna i dua. Tapi iya ko de tamampu ciddina, makkeda kamesang, kamesang. Makkunrai ciddi, bembe lai ataupun kambing betina, itu kedua-duanya sah ipake mahakeka. Tidak ada bedanya. Umuruna 2 tahun. Kega yaseng 2 tahun, al-juz'u. Yasengnge 2 tahun, sitaung lebbi siuleng, 2 tahun iya tu. Karena memasuki tahun kedua. Makkeda wa, mawatang apa di bembe, Ustaz? Dega tanggal lahirna. Nah, kena semakero te. Semawatang, dega tanggal lahirna. Magampang itanrai. Paressai tanru'na. Iya ko mattarette i malletta i tengngana, berarti 2 tahun. Atau tokkurui, tattettukangi pajjello'ta, iya ko nadapi gere paccappurenna limae, wedding ipake mahake. Ko kambing kacang. Iya ko tannia iyaro, paressai kanuku ajena. Iya tu kanukunna cappa, kanukunna bembe'e, iya ko 2 taungngi mappalu. Iya ko nappai sitaung runcing dan bening. Iya ko de mopa taparessa iyaro isinna. Iya ko siwali maccaca, siwali mappalu, berarti 2 taungngi. Iya ko maccaca lele wali mopi bonna, berarti depa nagenna 2 taung. Makkeda ganna pi paressa, ai gangkami iyaro wisseng. Ya? Tapi de nawedding to makka mahakeka, istilahnya de nawedding makkeda, ai takkeda de nessa. De na afdal, de na makanja ko to mahakeka, na dua bembe igere, tapi de na sinraja, nattengi Nabitta ipatama dua. Apa iya nengka anana ihakekai dua bembe tagere na de na sinraja, pasti anakta matu makalasi. De nulle dele. Iya nama bage tau tette macecceng. Mancaji anggota dewan makalasi. Tidak mampu berlaku adil. Iyanatu nisuro pasinrajai bembe'na. Aja na maraja ciddi, madenni ciddi. Makkeda, "We, maladdapu maraja, Ustaz, yang penting gennai dua." Siddi na tagere untuk akikah, satu untuk sedekah saja. Nasaba namo ciddi ni assa to. Iyami ko bembe untuk akikah anak perempuan, Taitai aje riolonna. Iyako de nasinraja, tasappai bembe'e sinraja aje riolonna. Pak, 10 bembe paling matanre tellu tu sinraja aje riolonna. Supaya anakta mampu berlaku adil. Dena marisiwali. Wah, mabbage beppa jolo. Istirahat na jolo di. Jadi itu penting. Ah, iya namanya melanggar. Kita sudah masuk yang melanggar ini. Iya ko to mahakeka, sikanja-kanjana, aja tapoloi bukunna bembe itu mallamperengngi. 60-na leto'na watakkalena bembe itu bukunna persis sama dengan potongan bayi. Jadi iya tu balulanna bembe'e, laiyala, laibukkureng iya tu bukunna, nappa ilemme. Itu yang sunnah. Daginna miyala. Bukunna aja tapoloi, aja to tareppai bukunna mallibue. Iyako de to nareppa bukunna tu mallibue, buku luruna, buku panna, aja tareppai buku rusukna. Hanya tulang rusuknya diambil isinya. Dena mariga masyarakat polo ko julakkana, tapi aja tapoloi buku rusukna. Daginna natala. 60-na tu leto'na, tidak lebih tidak kurang. Iyako de to gaga polo, namo nakenna musibah anakta, dena marigaga bukunna. Itu pakai salama. Iyo poidi buku rusukna tatta tellu. Magi niala bukunna dibukkureng, olina ipake bukkurengi supaya aja nakennai lasa oli anakta. Kemudian, iyaro ko to mahakeka, aja nitaro mapesse na sunna, diberikan bumbu dengan bumbu yang manis. Jadi icampuru anu macenni-cenni pabbumbunna. Aja nitaro mapesse supaya dena lemmurengngi nyawa tai wija-wijatta. Toli masennang atinna tauwe mita. Yo poidi mapesse maneng. Onro tona toli kaputa mi doccilinna. Aja to tatarima passolo ko mahakekaki. Ya, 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 ya. Ada ini. Dena harap, Bu. Aja takkeda berarti harap, Pak Ustaz. Tidak. Ini kita bicara ilmu hikmah, bukan bicara fikih. Iya ko mahakekaki na de to tatarima passolo, de tasilladda sapparengngi dalle wijatta. Tuli siuku dalle'na tu matterru. Makkulia anakta depa nasalasai nangka tau tajengngi melo pajjameng. Tapi narekko mattarimaki passolo ko mahakekaki, namo tawaja marejji to lulusu. Itu kuncinya. Iyana riaseng ilmu hikmah. Artinya aga? Parentana Nabitta engka maneng akkennana lokko atutungengnge. Ah, iyanatu ampai tau matotta riolo, iyako mabbicara ilmu hikmai, dasarna laranganna de nakkeda haram, makkedai temmali. Paham ya? Makkedai temmali. Iyako makkedai temmali, berarti larangannya dalam ilmu hikmah. Iyako mujamai, de mumadosa, tapi napangarui atuo-tuongeng linomu. Makkiro. Ini harus kita tahu. Jadi, iyatu tomatoatta riolo, istilah yang dia pakai itu makkeda istilah pamali yang mega tau makkokkoe pasala, iya nasaba de nadapi magguruiwi. Iyanatu ampai tomatoa riolo, orang-orang tua kita itu, sibettu ko engka napau, de namatanre sikolana, tapi iya ko alena paui jaji tongeng iyatu. Magai? Karena dia tembus dari ilmu hikmah. Namo asap, Pak. Iyanatu nengka tau meloi pabbotting maderri, nakkutana kada niga semmu. Kada iye. Asenna roanewe, kada iye. Narekengi bilangenna, nasai genna bali. Genna bali asenna iye. Yako makkeda ganjil iye, massaramo pamatu iye. Iyanatu nakkeda akkatellu ko iko nola nikka, akkadua ko iko. Iyanatu nengka ko tau mappakawing, nasuro mulangi gangka katellu. Namo malengngo, nasaba mappakkawari asenna. Makkeda akkatellu nola nikka nappa paja. Yako naulangi akkatellu, cica mani botting na mate. Itu ilmunya orang tua dulu. Saya pernah pelajari, Pak. Tapi dia podangi. Iyo, poidi, yang penting lancar. Saya terima nikahnya ini binti ini dengan sah. Wah, langsung. Tidak. Nappasangengnga anre gurukku. Saya punya mursyid tarekat, nawasiatkan. Yako engka tau ipakawing na de natenre saddanna, aja ipakawing. Tapi yako tenre saddanna, pakawingi. Nasaba iyatu anak nikah mitsaqan ghaliza, anu napakaramaki Puang Allah Ta'ala. Na iya ko anu makarama, pasti tenre sadda, nasaba sadda pole laleng. Tapi narekko de natenre, laherang mopa iyatu. Iyanatu namaderri de namelo tuju rumah tanggana tau. Nasaba laherami nonroi singkerru, de nasingkerru okko hakikinna. Ini penting untuk imam dan petugas syara. Makanya, sitongenna to ko agamae makkotu, banyak, banyak sekali itu ilmu hikmah. Termasuk tomatoa teruna, dan memang betul ada di kitab Imam Zarnuji. Saya pernah buka itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu. De nawedding mappabbenni sessa tauwe. De nawedding silonjo pennewe monro ko tu de nibissai mabbenni okko bolae. Nasaba magai, itu nonroi jing. Pakaian yang bermalam di luar rumah itu natamai jing, iyanatu nengka tau maderri mapeddi arona langsung mate. Itu adalah jin pakaian. Nappembaliang itu. Biasa idi kako to massessa, arewetti, igattungi saliweng bola. Makkeda marakko motu naele. Kalau Aisyah itu mewasiatkan jangan pakai kecuali cuci kembali. Itu bahayanya, Pak. Mattangangi ipake wajujue ni yallulukang. Oh, pantangan betul itu. Biasa yallulukang, ke biasa kacamata, daster, rigetta, bajujue, HP yallulukang okko. Itu menolak rezeki 40 hari. Hah? Ndak ngerti bahasa Bugis? Alhamdulillah. Jadi, memang begitu, Pak. Makanya, itu larangan-larangan itu karena berdampak. Jangan sandar di daun pintu. Kenapa? Karena itu akan kena satu penyakit yang disebut dengan rihil ahmar. Itu rihil ahmar, maka dia angin cella. Makanya orang kata orang tua dulu, maka dia ko mabbuka pintu ko, usahakan angin pertama kau tidak kena. Karena itu rihil ahmar. Dari situ orang kena stroke, dari situ orang kena kanker, dari situ orang kena mimisan, yaitu masengoe. Dari situ disebut rihil ahmar. Tempatnya itu di dalam WC, kemudian di belakang daun pintu, dan angin pertama ketika dibuka. Makanya orang biasa bergeser supaya nanti hembusan pertama lewat baru dia buka. Pakaian yang sudah dipakai, kemudian dibuka, nappa alasan yallulukang nasaba melo mui sessa, itu pantangan betul. Aja lalo tapake massappa dalle. Iya. Makanya masserri, masserri wenni to, menyapu di malam hari. Oh, pantangan betul itu. De nulle madeceng itu tau masserri wenni. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu akan keluar. Iyanatu ampe orang tua dulu menyuruh, makanya kau harus menyapu, mesti sapu ke dalam, jangan sapu keluar. Itu ilmu hikmah, Pak. Sering saya sampaikan di ceramah, kalau makan itu kan tidak boleh melangkah, toh. Makanya orang tua dulu kalau menghidangkan makanan pakai baki supaya itu bisa diputar untuk diambil yang paling dekat. Jangan melangkahi makanan. Biasa kaji engka bale, engka manu, mate kau male manu padang kai bale nalallo. Pada eskapator liman. Orang yang mengambil makanan dengan melangkahi makanan yang ada di depannya, tidak akan dia dapat rezekinya kecuali dia urus. Tapi kalau ada orang tidak melangkahi makanan, dia ambil yang apa di depannya, maka lihat orang yang akan menguruskan rezekinya. Itu kuncinya. Iya maneng naro nakkeda tau panrita riolo pemmali. Demu madosa, kau tidak berdosa kalau kau kerjakan, tapi kehidupan duniamu terpengaruh di situ. Khususnya berkaitan masalah rezeki. Makanya perempuan jangan coba-coba ketika suami mau berhubungan, aja lalo tassekkekeng. Karena di situ juga jalur kemudahan rezeki. Alangi. Iya, alangi. Iya. Laki-laki itu, Pak, ada penyakitnya. Kalau syahwatnya naik, otaknya error. Betul. Makanya, ketika istri memudahkan, itu juga adalah rahmat. Banyak ilmu di situ, Pak, tapi saya tidak buka karena itu bukan ilmu umum. Ada beberapa di situ yang sebenarnya dirahasiakan memang ulama. Bukan karena tidak boleh disampaikan, tapi ada hal tertentu yang agak berat untuk dibahasakan. Makanya saya kasih tahu, iya nangka makkunrai, hubba passuroangeng, ko mau berhubungan, makkeda cakkangang lekke'ku, peddengi lampue, jendela de pananu, lacak i tangae, anu anue. Pasti mabbali-bali anakta kongka. Iya. Pasti mega. Nappai mubba mana passuroan angkat kan jolo ni, ani jolo. Itu banyak. Oh, jangan. Saya diwasiatkan guru saya, jangan melakukan hubungan, Nak. Kalau anak yang baik kau cari. Iya. Makkedaki ai laba apa, Ustaz? Nggak apa-apa, ajarkan ke anak-anak kita. Ajarkan. Makkeda wae macinna bu isaddi, Pak baini bapakna. Anak-anak itu, Bapak Ibu sekalian, setiap menjelang subuh pasti bangun. Jam 4 itu pasti bangun. Itu karena dibangunkan ketika malaikat turun itu pasti bangun. Ya namoni tu manu'e moto toni. Karena anak kecil itu penglihatannya tembus. Makanya di saat itu kita berdoa. Anak-anak itu kalau lahir, Pak, Bu, saya baca di kitab itu, anak kecil kalau baru lahir, kalau sudah ditahnik, tulis huruf ba di paha kanannya, kemudian huruf sad di paha kirinya, supaya dia tidak melakukan perzinahan. Laki-laki juga begitu. Ditulis dengan menggunakan air Al-Kausar. Yattodokangi, Pak, jello ko kadangae, nappa yoki okko ropanna huruf ba. Nappa sad okko paha kirinya dengan menggunakan jari telunjuk. Insya Allah anak itu tidak akan berzina. Makkeda maraja apa ni Ustaz? Dena na cocok yo kira ko maraja. Kemudian anak itu harus dibimbing. Makanya sebenarnya untuk kuatnya kan ada anak itu, Pak, engka metto tu anak-anak matanre pahanna, madodo makkapala. Engka to tu anak-anak magala makkapala, kuat menghafal, tapi dia tidak bisa cepat memahami. Karena otak itu ada dua, ada otak kering, ada otak basah. Otak kering itu untuk menghafal, otak basah itu untuk memahami. Makanya kalau ada anak agresif dan cepat memahami, pasti lambat menghafal. Ya nengka tau matanre akkalenna tu, marejji tu makkapala. Tapi ya ko engka tau makunru-kunru akkaleng, masija tu makkapala. Karena memang Allah menganugerahkan otak kering dan otak basah, tapi tidak menyatukan. Jadi aja takkeda, "We, macca anakku pammulangi, macca makkapala, anak adikna makunru makkapala." Bukan. Lihat kemampuan lainnya. Pasti dia lebih cepat memahami. Matanre akkalenna. Jadi itu magala e makkalasi maga, itu sitongenna de na magala makkapala. Kecuali yang disatukan oleh Allah itu orang tertentu, seperti Imamul Ghazali. Nah, itu ada memang khusus itu, diistimewakan. Kemudian, anak kita suruh membaca, termasuk ini, Pak, ya ko engka gaga ya guru ini masija teddeng, makkoli-koli ni na de nulle makkapala, tidak bisa tahan kalau ada yang kita anukan, baca setiap selesai sholat tujuh kali atau 11 kali. Ya Mubdi'u, ya Mu'id. Insya Allah itu dikuatkan. Apa lagi? Ya Mubdi'u, ya Mu'id. Bisa juga surah Al-A'la. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an nahwa. Sanuqri'uka fala tansa, diulang tujuh kali. Tapi lima atauwe ipatamang ko sara'e. Nappa ibaca iyaro sampai terakhir. Ko nadapi sanuqri'uka fala tansa, leppangi, tabaca kapitu iyaro. Itu untuk menguatkan daya ingat. Makanya kalau kita kaji, Pak, itu ilmu-ilmu seperti itu sebenarnya ada di kalangan ulama. Itu pandita biasa nappagurung. Cuma sekarang mulai jarang orang mau bahas karena lebih banyak sekarang lari ke fikih, lari ke hadis. Tidak masalah. Jadi, tapi ko iya tetap tajagaiwi, insya Allah. Aja tapanre anre harang anakta, insya Allah. Kalau halal, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Enangka nu haram tama, tette maraji pattuju. Itu penting. Makanya kita juga dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Kalau kita seperti ini, makkeda Ogi mega, idi sikampung luar biasa. Assiddiangetta parellu. Aja na to sisala-sala. Pak, mabela tu barakka. Mabela. Diusahakan kita betul-betul itu ukhuwah. Pak, mega tu Ogi eje massiddi tai dende. Jadi ko ilalangi nassiddi, iya ko massu tabberra-berra. Iya ko yolota, iye. Iya ko madde nasa, iye. Jadi masalah itu. Makanya harus ki massiddi. Masa idi Ogi okko siaga 95%. Mesti bersatu. Apalagi sekarang dekat pemilihan. Oh, banyak masalah itu. Aja tasisala-sala gara-gara caleg. Ya. Menre mancaji anggota dewan, te idi sisala, ate mattarima gaji di mapeddisi. No. Niga melo bantuki ko tania bali bolata. Iya caleg e paling accica sitaung muba. Kalalo caleg ni ko makkampanye nengka. Melo pasi pamilihan te nappa muba. Nah, begitu. Makanya itu di Ogi ini, rissa sipa'na Ogi, makkeda ko pada-pada tau Ogi, insya Allah. Itu makanya prinsipku makkeda iya ko Ogi aja tasalai. Mage. Na manessa. Na pada-pada itu. Apalagi di luar biasa, itu orang Bugis memang, Pak. Madari kata makkeda sukkuruki di Ogi nasaba de metto je tolo marantau lette kampong memettoi. Iyo poti asangnge marantau lobi massappa, iya Ogi e. Nakki buah metia bolo koro. Angsa de to katana yonroi majjanci mate. Kan begitu. Di mana dia berada, dia pasti membangun. Di Papua, di Sumatera, saya keliling, Pak. Itu pasti. Makanya tapakanjaki assibiangetta. Aja tasisala. Iya ko caleg melo pasisalaki pemilihan, dena tasipoji tamate. Pura ke pemilihan kepala desa, pemilihan caleg si. Presiden matu mappangewasiki. Iya. Pura pemilihan kasi pemilihan, mappangewasiki. De aturana. Nih, aja anggap itu seperti pakaian. Kita memilih masing-masing pakaian yang kita suka. Aja na tappangewang. Makkeda engka tau kapo je pabawa di ustaz. Ah, de tona madosa tu tau masogo. Tau isogo masogo de na madosa. Namo 10 juta nabawangi tale de na madosa. Engka ustaz makkeda madosa te tu isogo de ga haddesan. Makkedani haddese ar-rasi wal murtasi finnar, tau massogo siba tau isogo pada-pada tama ranaka. De na madosa. De na madosa, Pak. Pak, iya ko madosa na ditoba. Makanya makkedani finnar, neraka. Aja, jangan itu. Engka tau makkeda, maga ku yalai ustaz, tapi aja ditoddo. Ya tiasa tau munafik. Ya tau munafik, deni tunu. Ipatamani okko darongnge, nappa itunu darongnge. Makanya jangan. De engka na de to ga barakka'na, Pak. Tataneni gare to pura tarima. De to gaga. De ga barakka. Na iya kono de na barakka, de metto je na monro. Namo siaga ganna pole ko de na barakka. Mabbalu-balu ki na timbang titti, de ga titti maneng itu. Iya, gimpe. Makkeda maji, anakku na maka kaddo, nasele timbang titti. Iya aja, de metto nulle, Pak. De kono de na barakka, de metto. Ndak tenang di rumah. De metto na memang madeceng pappeneddingnge. Usahakan anu halala e na mabbarakka e tasappa. Tette tuli manyameng pakkalinotta. Nasaba namo engka tama itu justru membuat kita susah. Na kuncina dalle e, na pitu mi kuncina dalle e, Pak. Ku kunci rezeki tasappa to, kan pitu mi. Pertama, rezeki itu sudah ditetapkan sebelum kita lahir. Engka topa malaika isuro bage, de na mungkin salah bage. De na mungkin. Allah sudah tetapkan rezeki, ajal sudah ditetapkan, jodoh sudah ditetapkan. Sebelum kita lahir, sudah ditetapkan dan ada malaikat yang disuruh bagi. Ina pada ko tim sukses, pada di salah bage. Ya ko malaikat, de na salah bage. Cuma perlu kita mencari pintu-pintunya. Makanya disuruh berusaha. Tapi usaha dan doa. Doa itu usaha tidak nampak. Usaha yang nampak bekerja, tapi bukan bekerja menyebabkan orang kaya, tania. Makkedaki yang pai sogi anu magala makkareso. Ya ko galakna te makkareso na sogi, de na gacca yolo sogi bulu ko pelabuhan. Lettu tanga benni mangessa werre. Ande na sogi. Makkedaki engka baca-bacana na sogi, oh aja tangkeppa. Seandainya paddoangeng pasogi te, de naga ustaz mamotoro, maka paluttu manenni lo maccarama. Na naisseng ustaz e paddoangeng na sogi reng. Makkedaki, "Paramata ustaz, ciccing, ulau." Oh, de gaga tu. Engka ko kampokku, Pak, pabbalu ulau. Tellu koporo ulaunna. De nangoto lo mabbalu ulau, motoro CDI motoro. Nasakki mi kawa kana leppo na de taddenna. Ini bukan karena kuatnya bekerja. Tabukkarengi pintu dalle. Caranya bagaimana? Jalur sedekah itu pintu rezeki. Makanya kalau Allah mengatakan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Alengnga ciddi, waleko 10. Jadi ko tapatamai cellengangnge di, ta aja tabbenni. Jangan dibuang saja ke celengan. Makanya matu malaikat malaporo. Engka sumbangan anu Puang. Aga nilai, nasaba degaga karena Allah. Ketika kita memasukkan, niatnya harus lillahi ta'ala, tapi doanya untuk apa? Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lengnga ciddi waleko 10, illauni ero 10 e." Iyana riaseng doa sadakah. Tapahanni? Aja tosi maillau doangngi de tassumbang. Malasa ulu to tu malaika, naseng aga ki meyale ko naega mabberei. Ah, meka tanaiki. Biasaki mammeng, mamancing. Biasaki. Oh iya. Iyaro ko to mammeng, itari alati, cacing itu di pancingan. Iyaro alati cacingnge untuk balewe ga atau untuk pammeng? Untuk balewe. Iya ko untuk balewe aja tatarimai alati na battappeang. Nama-nama gare. Nemu pattaneki ciceng. Ya ko salah mopi tu bahaya tongeng. Iya ko mammengngi, tatari alati metta, iyaro alati untuk balewe ga atau untuk idi? Iya ko untuk balewe, aja tatarimai. Alati banna tappeang, kan ini mapanre bale. Tapi iya ko tatarimai untuk kita, makanya dikatakan dipancing, nasaba deni nacocok yala ko degaga pappakkinanrena. Sadakah juga begitu, mesti abbereni cedde supaya pole mega. Kan begitu. Iya ko alati tappakkinanreng, bale biccu. Iya ko maraja, maraja to. Makanya 2000, iya maka toni. Kan di situ kuncinya. Pak, iri di massumbang, iya tu sumbangannya kaminang matanrewe, de naga yase'na, Pak. Namo engka lasatta angka tana dottoro e wedding dipake mabbura. Makkeda engka ko sumbangakku makoe, willaui barakka'na tapasauang alasakku. Itu bisa. Pekko carana? Iya ko engka pangillau sumbangan, talebbanni goncing onro dita. Ya je mani mereka mata-matai. 5 mani menne. Majjanci kio na sijang. Kurang 5 menne tapi asera. Makanya pintu rezeki kan itu cuma tujuh, Pak. Jalur sedekah itu pintu rezeki. Dan tidak ada orang miskin karena sedekah. Itu Nabi yang mengatakan. Utanaiki, aja na to mabbicara haddesa, apa mega de napalai haddesa. Lau tanai bawang, engka ga tau mabessa ko kampotta e kasiasi. Pasti de gaga. Ya nengka tau malomo mabbere, tetap malomo dalle. Itu kuncinya. Na makkeda Puang Allah Ta'ala, Nabitta, ya ko lebbi pabberemu na parewaka ko Puang Allah Ta'ala. Ndak usah takut. Makanya ko engka gaga balu na cia tarala, adderengi. Meka tanaiki. Iya ko engka benrang, benrang mo gaja rasanna, selokan. Iya ko engka selokan, dena melari wae, ikei atau itimbung? Ikei. Iya ko engka gaga cia tarala, itaroi atau yabbereng? Puh, macam apa ini? Begitu. Ah, iyanatu nangkaya semmula balu. Setiap penjualan pertama kita ambil barang 1.000, 2.000, itu yang dipakai untuk memancing rezeki. Langsung pada Puang Allah Ta'ala, "Rezeki pertamaku saya titip kepadamu, murahkan rezekiku dan selamatkan tempat ini." Degaga tau bangkero usahana ko itu napajokka. Iyanatu yaseng mula balu. Iyo ko idi pangelli pammulangnge rekko otai nappa yaccipireng. La kunru. Yampai tuli macipi dalle'na. Makanya makkedai mula balu, nasaba itu memang langsung disedekahkan. Nabi Ibrahim itu setiap mau makan pasti sedekah kepada orang miskin, nappa naolli manre, sehingga disebut Khalilullah. Aga barakka'na, degaga wija-wijanna tassala. Yang kedua, toli ilo muia dalle'na. Yang ketiga, taitunu api, de nanre api. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyako makanja mui passidekka pammulangnge, mula balu'mu, namo natunu api te onrommu de to nanre api. Itu yang dipakai. Ilmunya sederhana. Detona ya maneng. 10 sabbu tarala, ambil 2.000, sedekahkan. Yang pertama saja. Iyana riaseng mula balu. Yo puidi mala di nasau mula balu. Ah, gaji tu pas. Ya, ya. Beto gaga ko. Makunru memang. Iya, itu kunci pertama. Kunci kedua, kunci rezeki yang paling besar itu sedekah kepada orang tua. Indo'ta isidekkai, ambo'ta isidekkai, membuka 700 pintu rezeki. Ya, nengka tau marejji pakkaling hidupnya susah, suruh sedekahi orang tuanya. Insya Allah itu dimudahkan. Kasih sedekah. Cuma kadangkala kita mengatakan, "Ah, engka mo gaganna," tidak. Itu untuk memancing. Kemudian yang ketiga, sholat sunnah duha minimal empat rakaat. Dua rakaat itu hanya sedekahnya tubuh. Empat rakaat tidak akan miskin hingga dia meninggal. Jadi mega tau madduha dua rakaat mi nappa makkeda maje pe de sogi. Kenapa saya tidak kaya? Itu karena tidak cukup empat rakaat. Jadi kerjakan minimal empat, dua rakaat satu salam. Karena hadisnya memang beda. Dua rakaat itu adalah sedekahnya tubuh. Empat rakaat tidak akan miskin hingga meninggal. Enam rakaat akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Delapan rakaat mendapatkan rahmat Allah. Itu kunci yang ketiga. Kunci yang keempat, wah, ini yang agak susah orang dapat. Karena kadangkala kita tidak bisa merutinkan. Dalam sholat, iya ko massempajangi, ayat-ayat dalle'e tabaca, ayat-ayat malomoe, mappalomoe. Nasaba iya tu sempajangi paddoangeng. Makanya bacalah ayat-ayat untuk kemudahan rezeki, termasuk Alam Nasyrah yang dibaca. Aja na tabbat yada. De dilarang, tapi akan mempengaruhi hidup. Nasaba iya tu sempajangnge doang, ayat iya tibaca kan nonrong malaika, malaika khusus untuk rezeki, termasuk ayat-ayat itu. Makanya baca Alam Nasyrah, baca Inna A'tainakal Kautsar, baca surah Al-Ikhlas. Kenapa? Karena itu menjadi pintu untuk rahmat dan rezeki. Aja na sembarang malaki ayat. Termasuk ko engka tau tuli masussa pakkalinonna, suruh baca Ar-Rahman ketika dia sholat sunnah. Iya pe, kalau tidak hafal Ar-Rahman, suruh baca surah Al-Kautsar. Itu akan tenang itu, Pak. Karena ayat itu mempengaruhi. Ini yang kadang kita tidak anukan. Makanya di dalam ilmu hikmah itu sudah ditata itu betul-betul itu. Kemudian, oh, ini sudah pas ini. Saya ambil. Saya bersingkat. Hah. Jadi, sebenarnya gini, iyaro idi, okko tutung ale bekagi iyaro. Itu yang dipakai. Jadi, perhatikan saja ini, Pak. Kemudian, ada dua salat yang sangat berpengaruh dalam kehidupan itu. Sempajang subuh sibawa sempajang assara. Itu pengaruh sekali itu. Itu sholat subuh, Pak. Ini tu ampai tau matoa riolo, makkada aja musalai masigi enak ku pusa mopo. Sebelum tanah itu kelihatan, kalau kita jalan, itu jangan keluar dulu. Pita-pita nae nappa kirewa. Ya ko engka tau, nanti kelihatan tanah di subuh hari baru dia pulang ke rumahnya, maka ita ya tu tau, de napanrasa-rasa dalle. Iyanatu nakkeda, aja musalai masigi ko pusa mopo. Karena malaikat penjaga malam nanti dia naik kalau tanah sudah kelihatan. Pesangi rewa malaika e, nappaki rewa, nalaporoki, nellau doang topi. Yo ko idi, depa nalo massempajang subuh te taddeni. Nah, ini kuncinya, Pak. Jadi, itu kan memang kaidah. Makanya sudah sholat subuh, onroki massikiri. Maka mau ga apa tu sikiri wa dibaca, pappasempo dalle, kega. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Itu memudahkan rezeki. Sikiri na malaikat, nasabari ni pakai dalle ke Puang Allah Ta'ala. Atau simakna Ka'bah Ta'ala. Engka to ko pintunna Ka'bah itu kain yang terbelah. Itu tellu barisi okko tu. Ala iyaro pammulangi. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ku iya tu nabaca te pura de nakasiasi namo wija-wijanna jamito. Ina tu nakkeda bacai simakna Ka'bah. Salawatna Nabi Ibrahim. Engka tu ko pintunna Ka'bah taroki. Itu 400 ulama berkumpul baru bisa ditetapkan itu doa. Ina tu magi ni taro ko pintunna Ka'bah. Makkeda iya na pintunna dalle. Tapalak moto? Hah? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Oh, gangkani ro tapalak, gangkani ya. Untuk sempurnanya ditambah Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya, riasa simakna Ka'bah. Kemudian kalau perempuan dikasih rezeki sama suaminya, jabat tangan, cium tangannya, namanya sujud syakara. Baru baca alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hal. Iyanaro riaseng simakna pabbereseng. De nacappu iyatu nalengi lakkaita natambayangi dalle Puang Allah Ta'ala. De napettu dallena tu tau. Tabaca mui ro, Bu. Makunru memang. Deta masussa, Bu, deta masussa. Enak betul itu, dalam hidup itu enak. Kemudian, engka paccappureng. Iya ko melo ilabu matanna essoe, sering saya ajarkan. Ko melo ilabu matanna essoe, ketika matahari mau tenggelam, sekitar 7 menit, baca empat surah. Wasyams, wal-laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu rezeki seperti air hujan, itu tidak terputus, Pak. Empat surah itu. Jadi, wasyams, wal-laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Surah ke-91 dan 92. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Ciceng maneng mi baca. Itu rezekinya seperti air hujan, tidak akan berhenti mengalir. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Ini sudah 1 jam, pas 1 jam. Engka kami makkutana, Pak. De to gaga kapang di. Iya. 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 Jadi begini, Pak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatannya. Ada yang ingin kami sampaikan, yaitu ada sebuah kebiasaan Pak Ustaz di sini yang sampai sekarang sebagai orang, saya tokoh agama, tokoh agama di sini masih bingung untuk menyampaikan. Yaitu ada sebuah kebiasaan yang biasa disebut orang pesta laut. Yaitu ada pesta laut. Nah, artinya kami bukannya ingin mengatakan itu salah, kami tidak berani, karena kami juga tidak punya dasarnya. Nah, cuma ada beberapa seperti pemotongan hewan, lalu kemudian itu kepala hewan itu, kepala hewan itu tidak dimasak, disimpan di satu tempat, kemudian ada emas, ada emas yang berbentuk ular banyak, kemudian itu dibuang ke laut. Ya, kemudian ada beberapa ritual. Jadi, artinya, maaf ya Bapak-bapak, bukan maksud kami untuk Betul, betul. mengkritisi ini supaya ada penjelasan. Artinya, kalau memang ini bisa dilaksanakan, maka kita syukur karena memang selama ini dilaksanakan, dan kalaupun tidak, maka semoga ada pemahaman dalam hal ini. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sebenarnya hampir semua kampung yang dekat laut ada melakukan hal seperti itu. Pertama begini, saya harus luruskan dulu. Islam iyaro sellengnge imonri memetti engka. Jadi yang pertama itu animisme, kemudian agama Hindu, kemudian masuk agama Buddha. Cuma Indonesia ini dilewati dari India itu, termasuk Asoka, itu memasukkan agama Hindu lewat jalur Indonesia, dia lewat jalur Indonesia. Makanya dia lewat Bali, lalu ke Bali, kemudian masuk ke Thailand, ke Pattaya. Mutar juga lewat Kalimantan. Makanya Tenggarong itu agama Hindu. Makanya Raja Tenggarong, Raja Kutai itu pertama, kedua, ketiga, sampai keempat itu bukan Islam. Engka mani itu to panrita pole Bone, termasuk ulama yang datang itu, yang Sayyid Hasyim, baru mengislamkan. Makanya itu Raja Kutai diganti namanya menjadi Tenggarong. Tenggarong itu kan bicara Ogi, tanggana arungnge, nasaba akkarungeng Ogi nappasellengi. Dan yang datang pertama itu animisme. Biasanya animisme de' agamana, kepercayaan nih. Inilah yang memunculkan banyak tradisi. Sehingga lettu makkokkoe nasaba biasa najama dan itu masih dilanggengkan sampai sekarang. Islam datang itu sebenarnya tidak melarang tradisi. Ciceng ya, iyaro sellengnge de' napateddengngi adae, cuma napasellengngi adae. Paham ya? Jadi istilah maccera itu masih istilah animisme. Naselleiwi mancaji syukuran. Napasellenni. Makkeda maccera bola, makkeda syukuran pindah rumah. Maccera wettang, makkeda syukuran tujuh bulanan. Iyaro baca-bacae napaselleng toi, nasaba iyaro baca-bacae bicara-bicara Ogi mega, basa-basa riolo. Yanu settongeng-tongenna anu, yanu settongeng-tongenna buku, yanu settongeng-tongenna ge, yanu nabinna anue. Napasellengngi. De natolai bacana, tapi napammulai bismillah, natutui barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Supaya napasellengngi. Kan begitu. Jadi saya harus kasih tahu dulu alurnya. Jadi ulama dulu itu nasaba makkeda iya nabaca najaji. Tapi nakitaurangi kero baca-baca mancaji salah. Jaji nalengi pammula bismillah. Nappa natutu barakka doa la ilaha illallah. Barakka napaddoangeng nasaba degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iya ku iya makkeda jajiwi, jajiwi. Nah, iyanaro nakkeda barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Napasellengngi baca-baca. Mega tu, termasuk tradisi-tradisi di masyarakat De nulle patadde siseng. Makanya di itu bertahap. Jadi isappai kega sesuai nalarang agamae taleggai. Kemudian mana yang beri manfaat dan tidak dilarang dalam agama, aja nataleggai, tapatterui, to mabbere manfaat. Istilahnya makkoye, iyaro kemusyrikannya tetap musyrik. Tapi iyaro yasengnge keyakinan perlu diluruskan. Nasaba iya ko de tassalai tauwe, Pak, bahaya. Makkedaki ini supaya saya luruskan. Makkeda maggere, silahkan menyembelih hewan dengan membaca Bismillahi Allahu Akbar, tapi niakangi passidekka, tapanreangengi tauwe, tapi aja tasorongi. Makkeda didorong, aja. Nasaba magai, iya ko tasorongi, naccuri jittu. Iya tu jingnge pasti nalasai tauwe. Dan jin itu bisa mengendalikan hewan. Alena lawai balena de naddeppe. Coba di makkoro. Dia bisa memindahkan pohon, dia bisa, pokoknya wedding nalasai tauwe. Iyanatu namega tau ko de najamai, purai najama malasa, natongangi. Nasaba iya tu jingnge pada mati ananae. Iya ko purai taleng, mancaji anggotaki. Kan begitu. Itu caranya supaya pajaki mancaji anggota. Talaporo iya le, tapaccapureng. Walengngi contoh, iya ko engka TV kabel atau rekening listrik, tapaddeppei listrik okko bolata, tettaki ulang-ulangi singa, tapi tapaccureng gare. Nasingaki ga? Dena, nasaba dena tasi anggota. Pesta laut itu mestinya ditutup. Bettuangenna aggere mokki, tapi iyaro massorongnge paccappureng tapigau. Tapodang memanni, tagoraiwi, makkeda, "He, iya toli malengngi agagae, toli tamai okko, iya paccappureng, iya tu monri de nabalekko." Selesai itu. De nalasaiki. Pada miko kaju melo itebbang, aja na langsung tatebbang. Iya ko pura taccenneri naserre bulu-bulutta aja tatebbang. Alaki aju atau bangkung, tateppei, nappa tapodang. Makkeda iya ko engka monro iye, letteko, meka lega iko bajai. Bajapi tarewa tebbangi de nalasaiki. Nasaba iya tu jingnge macai ko yonroanna lai lega. Tapi iya ku ipasabbi nappa ilega, de nalasaiki. Idi lagi makkopa, kokkoki bola yase natettai tau la benjo na tau. Iya moko makkeda ini kata tettai baja lette pa, lette sendiri itu karena mereka mendengar kita. Ini perlu diluruskan. Beda salah, Pak. Pesta itu tidak masalah karena syukuran. Mappassidekka supaya pole pattola abala, pappalomo dalle. Iyanatu ampai maggere itu silakan. Aja tepat pisau iyaro. Cuma iyaro sisalai agamae taleggani. Iyanaro yaseng mengislamkan tradisi. Makkeda, aga na ulaweng ya? Emas. Iyaro ulawengnge anu matanre nilainna. Tapi iyanaro nangka makkeda napanoi kalau saya jangan. Ada beberapa yang melakukan itu, jangan. Tarubai. Tapancaji passidekkai. Tapasipulungi iyaro, nappa tapatama ko masigi. Nappaki millau doang. Deni to majjanci, makkeda tappakeng pajellokku ko de nabbarakka tampotta ko tapakanjaki. Magi na maderri pole abalae, Pak. Nasaba yako nadapi wettunna na de talengngi, pasti ya tujingnge bisa mendorong air itu. Karena ya lengngi kemampuan. Wedding nalasai tau, makkeda maji nangka nalasai, wedding memang, nasaba iya jingnge de nirita, bisa masuk melalui darah. Sehingga alena mani sulla di matanna, tama-tamanni tau, memang begitu. Nasaba sianggotaki. Anak-anak biccu na lagi ko lai bolata, talengngi dui 5000. Rewe'i bajanna talessi dui 5000. Engkasi talessi dui 5000. Iyako tellungessomi tuli tale dui 5000, iyako engkai pasti mattajeng. Pada made pagaga. Maderri makkareppa'ni, maggettep jendelani, tuli maccenneni. Iya tona pura yale teppa teddeng, makku mati tu jing. Ini yang kita harus tahu, Pak. Cuma harus mi paccappurenna supaya de nalasaki. Kan pasenna gurutta tu di Bone kalau ndak salah itu. Siapa nih ceramahkan? Makkeda engka to aju itu kayu, sampi siba anyuara, sisella makkoe, tapi mappue. Okkoni ronrona tu tello massoro-sorong. Iya ko de nasoro boko, tepa sigilingang ulunna. Dan itu terbukti. Tapi tak iya ulunna melo monri. Iya nengka tau bali alena najokka made taggiling iya ulunna. Iya to aku iyaro sanrona. Napura mo nagessa iyaro to ajue nappa naleppa, taggiling rewa pemeng. Ko sanrona. Sehingga mitau maneng tauwe. De gaga barani, Pak, soro boko maneng. Sisenna engka gurutta lokko ro maddakwah, naddakwangngi ro makkeda aja na musoro boko, tapi sauni ro. Tappa makkedai sanrona naseng podangngi ro Pak Ustaz ro. Iya ko lao iya korona de nasoro boko, namu iya ro giling to ulunna. Makkeda gurutta, podangngi, makkeda majjanciki. Iya ko de nataggiling ulukku, lao tabbangi iya tu ajue. Tapi iya ko taggilingi namu iya lao to. Sisenna pura maddakwah gurutta lokkoro, lao koro gurutta bampa-bampai nappa mabboko madde, de nataggiling ulunna. Makkedai sanroe, made nataggiling ulutta Pak Kiai. Makkeda gurutta, natenniaka anggotana. Itu kan tenniaka anggotana, iya ko anggotana nagiling memang ulunna. Ah, dari situ natabbangi gurutta, napappisau itu. Jin itu silakan, Pak, jangan diganggu. Pasti engka. Okko bolae engka jin, di pohon ada jin, di laut. Kan onronna memang tu ko tasi'e. Onronna, ndak usah diganggu. Iyanatu ampai napagguruki Nabitta, paddoangeng. Napagguruki. Ko to, ko mangaribi, baca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Tabaca ya. Amanar Rasul itu dibaca. Insya Allah, de naganggu ki lettu subuh. Ya ko ciaki napakatulu-tulu, assempajang sunna wittiriki, nappa matinro. De napakatulu-tulu ki lettu ele. Itu aja. Jadi pasang ya, budaya jangan ditinggalkan. Tradisi. Nasaba okki tu assiddianna masyarakat. Mengumpulkan orang itu susah. Mappassiddi tau makkotu susah. Tetap dijalankan. Aggere tedong ya ko meki tellu tagere, gere tellu. Tapi hilangkan yang dilarang oleh agama. Nabitta makkoro, apa iya tu biasa, sahabat Yahudi, ya ko pura maggere, nalai darana itu manu nagere, napattimangi. Natariwae, napasicampur darae, nappa mala pelleng, napatuoi, sehingga itu bergerak-gerak pada lampu hias. Ah, Nabitta datang tidak melarang itu karena hiasan, tapi naleggai darana, dia ganti dengan safaran. Biasanya safaran minyak bau, persis darah. Tetap itu bergerak, tapi dia sudah tidak najis. Itu caranya Rasulullah meluruskan. Paham ya? Jadi itu saja kuncinya, Pak. Itu gampang saja. Jadi panggil KUA, tokoh agama, supaya kita bisa doa bersama, istighosah. Itu menolak bala. Itu aja kuncinya. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.